Dzień dobry, no nikogo widzę. Dobry. No nie wierzę. Dobry. Nie wierzę. Burmistrz. Sami o sobie. Nie mylicie się, nie mylicie się. Ja by się O co chodzi? Nasz burmistrz. Ja by się chciała coś grzecznie spytać. Krótkie pytanie. Kiedy sprawa ruszy? Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.